Yise wenkosi yethu Jesu Kristu. Siyakubonga Baba ekuseni ngendlela sethu sokuhlukahlukana Nkosi wasilethaka. Siyacela Nkosi lokho osilethele khona sikuthole. Le mawuhlabe Nkosi ngezwi lakho. Le mawunkosi uhlabe ngezwi lakho. Usebenzise umhluzo wakho. Musebenzise ngendlela emangalisayo. Nkulunkulu wethu sicela wena kuba sinakho ukuzenzela. Konke Nkosi kwenze ngokuba uthanda ukuthi kudunyise igama lakho. Siyabonga Nkosi. Nabo abantwana bakho. Siphe inhliziyo yokulalela. Siphe inhliziyo yokuthula Nkosi. Siyabonga Nkulunkulu ngomsa wakho ngawe Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Haleluya. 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 Jesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. Jesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. Jesus Christ is the Lord. Jesu Kristu inkosi. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Jesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. Amen. Amen. Siyabingelela bazalwane, bafundisi egameni kaJesu. We greet you all brethren, pastors in the name of Jesus. Siyabonga ukuba nani namhlanje. We are grateful to have you today, Abomama, the mothers, ogogo, the grannies, omkhulu, the grandfathers, Sunday school. Sunday school. Hallelujah. Hallelujah. Hawu hallelujah. Hallelujah. Ngicabanga ukuthi ngalesikhathi nje lesikhathi esifishane We think briefly during this time sisabingelela abazalwane as we are about to greet the church sisamukela nabaqala ukuba nathi uma bekhona. and welcoming those who are visiting us for the first time. Hallelujah. Hallelujah. Bakhona abaqala ukuba nathi. Are the first time of beginners here? Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Sisabingelela nje abaqeda ukuba nathi. We are just greeting those that are joining us for the first Uma time. usafuna ukuzikhulula nje ukhululeke ukuthi You kuya ngale. you should be comfortable, and if you want to comfort yourself, you can excuse. Ungagcineki sewufuna ukuphuma. So that when we are about to preach, you don't get Bese pressed. siyaphazamiseka nawe uphazamiseke. And then we get interrupted, and you also get interrupted. So kuhle ukuthi ukulungise lokhu kusesemanje. So it's better to clear those things now, So that ungezukuba umuntu osukumayo mase kushunyayelwa. so that there won't be people that are rising when we are preaching. Ngoba kufanele simhloniphe uNkulunkulu wethu. Because we ought to respect our God. Asikwazi ukufunda i-order bese singalenzi. We can't preach order and not do it, Sifunde every day kodwa singaliphili. and read it every day without Sizobe doing sifana it. nabaFarisi, abaFarisis We will be like Pharisees, ababefunda imibhalo, beyazi imibhalo laba bantu. and they knew the scriptures, those people. Hayi bebeyazi imibhalo abaFarisi. They knew scriptures very well. Bebeyiyela ema-university kuyofunda. They would go to universities to learn about it. Bafunde bagogode. They would be overqualified on those. Bagogode ngempela. They would be overly qualified to Beyazi imibhalo knowing the scriptures, bengakwazi ukuyiphila. but don't apply it. Kuyinkinga ukwazi iBhayibheli kodwa ungakwazi ukuyiphila. It's a problem to know the Bible but we unable to live it. Kahle kahle usukulifundelani kanti awuzukuliphila. Why do you even read it if it's not going to be your lifestyle? Yazi uma ungazi ukuliphila iBhayibheli kungcono ukuthi uyifundele isayensi manje. If you're not going to live according to the Bible, it's better to go study sciences. Isayensi, ufunde. isayensi, usebenze ngesayensi. You should learn sciences and sciences and just be a scientist. Ngoba uma ufunda iBhayibheli ulifunde ungalenzi, Because if you learn the Bible and you don't apply it, u-adda ama-enemies kaNkulunkulu. You are adding yourself amongst the enemies of God. Nawuba ngomunye usathane emhlabeni. You also become the devil. Phela umuntu ophila ofunda iBhayibheli Someone that reads the Bible angaliphili and not living it, ngusathane o-official emhlabeni. That is an official devil on earth. Ngoba uyalazi iBhayibheli Because he knows the Bible, kodwa kaliphili, uphinde aliphili aliphilise. But he is against the Bible instead of living it. That's why iBhayibheli lithi umoya ka-antichrist uyasebenza. That's why the Bible says the spirit of Antichrist is working. Umoya ka-antichrist awuveli nje uhambele. The spirit of Antichrist is not out Ufuna la there. ungangena khona. It wants a place to penetrate. Bese uthola umuntu ofundile iBhayibheli So it finds a person that has studied the kodwa Bible, ungaliphili iBhayibheli, but not living the bese Bible. ngena kulowo muntu. And then it penetrates through the Usetshenziswa person. yilowo usathane. Then the devil uses that person. Uyabona silokhu siyifihla nje lento yokuthi u-antichrist usemhlabeni. We keep on hiding this thing that Antichrist is already here on earth. U-antichrist usemhlabeni ebantwini. The Antichrist is on the people here Because on earth. iBhayibheli lithi umoya ka-antichrist usuyasebenza Because the Bible says the spirit of Antichrist is at work now emhlabeni. On earth. Usebenza ngobani? It works through who? Usebenza ngabantu. It works through Uma people. ungafuni kwenza intando kaNkulunkulu, If you don't want to do the will of God, unomoya ka-antichrist. You then have the spirit of Antichrist. Haleluya. Hallelujah. Sabingelela njalo. We are greeting. Siyabonga namhlanje sinobaba wethu umkhulu wami. We are grateful today. We have my grandfather. Thole surprise nje. I was very surprised today. Haleluya. Hallelujah. Baba Soko ungaphakathi kwethu. It is Father Solomon that's amongst us. Sikhonza sonke naye e-Assemblies of God. We fellowship together at Assemblies of God. Hayi ngalezi khathi zabo Behe baba Soko. Back in the days of Pastor Behe, Kwakwabakhona khona amadoda e-Assemblies of God. There was once men in the Assemblies of Khona God. amadoda abehamba noNkulunkulu. Those people were walking with God. Hayi ngamanye ngiwabonile mina lawo. Those I've witnessed myself. Father Behe WaseSoweto. From Soweto. Hayi hayi. Yeah. Khumbula bem-introduce. I remember that one time he was introduced. Maybe you forgot, Babuso. Mina hayi angikhohlwa. I have not forgotten Ngoba ngangiprepare imisimeni iministry. Because I was preparing for ministry. Kwathiwa maku-introduce loya baba. And when he was introduced, Ezophatha ibranch yethu ingenamfundisi. He was going to take care of our branch. Kwathiwa uyazi ngiletheleni la. We said, "You know what I brought for you here?" Bathi silethe bathi sisele senyathi. Of the lion. Bathi sisele senyathi. They said that one of the lion. Ngathi ngifuna ukubuza. Lo baba ngangafuna mistake ngishiye one Sunday ngaye. I didn't even want to miss one Sunday. Into ayishumayela lo baba. The way he was so powerful in preaching. Athi ngangihamba noBhengu kanje. He said, "I used to walk with Pastor Bengu like this." Uyamkhumbula uBhehe? Do you remember Pastor Behe? Ayi! Amen. Awuphinde yini? Ayi! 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 He was the only one. He was the only one. Amen. Hallelujah. Ngiyabona abafundisi base-Assemblies of God. I can see all the pastors of Assemblies of God. Behe. But Pastor Behe, Hayi, awusihlebulele kancane man. Can you just give us a little bit? Just a little bit. Kancane. Just a little bit. Hallelujah. Hallelujah. Amen. I-Assemblies of God ke yaba namadoda. Assemblies of God once had men. Hayi khona enye eseDavid. There's another one in Davidson. Bulldozer. It's a bulldozer. A tractor, a big tractor. Hayi awubingelele baba Soko. Can we ask Babsoma to just greet us? Ubingelele, Baba Soko. Amen. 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 Elilodwa nje igama. Just one Elilodwa word. nje, Baba Soko. Ube umfundisi, ube uyindodana yami. Uyindodana yami kodwa esenyameni, kodwa ezweni ufana nobaba kimi. Haleluya. Hallelujah. Yazi ngakhuluma ngoBhehe. I just spoke about Pastor Beche. Bathi uma beku-introduce, When they were introducing him, bathi lo simlethe la kule branch, and they said, "This one that we brought here on the branch, bathi nimphathe kahle. you have to treat him well. Bathi sisele senyathi lesi. He is that of a lion." Cha, cha, isisele senyathi. Explain that of a lion. Haleluya. Hallelujah. Bathi the hoof of a buffalo. The hoof of a buffalo. Amen. Kanti uhamba explain. Uyakuyezwa. Haleluya. Hallelujah. Uyabona siyayidinga izisele zenyathi evangelini. You see, we need the hoofs of buffaloes in the gospel. Siyayidinga amadoda kaThixo evangelini. We need men of God in the gospel. Siyadinga abazolishumayela ngesibindi We ivangeli, need those that are going to preach courageous and abazolenza ivangeli lingakhokheli imali, and make the gospel not to be sold, libe ivangeli eliqondile likaNkulunkulu. to be a pure gospel of God. Hey, haleluya. Hallelujah. Kwafa indoda la. A man died here. Kwafa indoda. A man died here. Haleluya. Hallelujah. Siyabingelela babusoka, siyabonga. We are greeting you, Pastor Somo. We are Amen. grateful to have you. Amen. Awu. Siyabonga ukuba nawe. Ngathi nangelinye ilanga singaphinde sibe. We wish you could also join us another day. Haleluya. Hallelujah. Bazalwane, without wasting time, Ngaphandle kokuchitha isikhathi bangcwele, ake siqale lapha kuHezekiah chapter 33. Let's start in the book of Ezekiel chapter 33. Khona ngifuna ngimvezela kuqala. I want to show this thing firstly. Hallelujah. Hallelujah. Verse number 30. Verse number 30, Kuyogcina ku last verse. so that until the last verse. Hallelujah. Hallelujah. uHezekiel chapter 33 verse Verse 30. Verse 30. Verse 30. 33 Hezekiah verse 30. Isihloko sithi ukuwa kweJerusalema. Verse 30. Wena ke ndodana yomuntu, abantwana babantu bakho bakhuluma ngawe ngasezindongeni naseminyango yezindlu, basho omunye komunye, omunye kumfowabo, bathi, "Woza uzwe ukuthi yizwi lini eliphuma kuJehova." Bayamemezana abantu. They are calling each other. Omunye utshela umfowabo, The one is saying to his brother, utshela umngane wakhe, telling the friend, utshela umakhelwane, and telling the uthi neighbor, woza, and says, "Come, woza, come, uzwe hear. ukuthi izwi lini What word is this elivela kuJehova." that comes from God?" Hayi, bayezwa bona And they are coming ukuthi kunezwi so that there's a word here elivela kuJehova. that comes from God. Bayabizana abantu, They call each other bathi woza, and they say, "Come." woza, And they say, "Come," uzwe izwi to hear the word likaJehova. of God. Bayeza They abantu, come bayangena abantu, They enter bazozwa to hear izwi the likaJehova. word of the Lord. Basebenzisweni izwi And when likaJehova, they hear the word of the Lord, benzani ngalo? what do they do with it? Mase umbizile umakhelwane, When you have called your neighbor, wambiza umngane wakho, when you have called your brother, wasibiza isihlobo when you sakho, have called your wathi brother, woza, and say, "Come," and say, "Come," waseyeza, and they come, wafika and ngaphandle, they reach inside, walizwa izwi and they likaJehova, hear the word of the Lord. wenzani ngalo? What do they do with it? Ngoba abantu banesikhathi, Because people have time bayalizwa izwi likaNkulunkulu, of this time can hear the word of Sebelizwile, When they have heard it, benzani ngalo? what will I do with it? Funda. Can we read? Verse 31. Bafika kuye njengokufika kwabantu, bahlala phambi kwakho njengabantu bami. Bahlala phambi kwakho They have stayed njengabantu bakho. like your people. Sebafikile They bona, have arrived. bangena ebandleni, They entered the church. bahlala, And they sat down. bahlala phambi kwami They sat down before njengabantu him. bami. Like his people. Funda iBhayibheli uthini izwi? Read the Bible. What is the word saying there? Bahlala phambi kwakho njengabantu bami, bezwa amazwi akho, abawenzi kodwa. Nayinkinga yebandla, Here's the problem of the people. bayeza, They come. bagcwele They emasontweni, are full in the churches. bayeza. They come. Namhlanje iSunday, As it is Sunday today, baphumile abantu, people are out. bagcwele emasontweni, Full in churches. bezwa izwi They likaNkulunkulu, hear the word of the bahlala Lord. njengabantu They are bakaNkulunkulu, sitting like the children of bezwa God. izwi likaNkulunkulu, And they hear the word of God. abalenzi kodwa. But they don't do it. Lithi iBhayibheli, The Bible says, uthi nje Hezekiya, Ezekiel says, naba abantu, these are the people. naba abantu, These people, bayeza esontweni, they come to the church. bayeza endlini kaThixo, They come to the house of the Lord. bayaworshipa, They worship me. bezwa izwi lami, They hear my voice. abalenzi But they kodwa. don't do it. Abantu balesikhathi The people of today, bayalizwa izwi, they can hear the word of kodwa God, baphambana nalo, but they go the abalenzi opposite way. They kodwa. don't do it. Lithi iBhayibheli, The Bible says bayeza, they can come bahlala njengabantu bami, and sit like my bayalalela people izwi lami, and listen to my word bayalizwa izwi lami, and hear my word, abalenzi but kodwa. they don't do it. Hallelujah. Hallelujah. Ungathi singazali ibandla namhlanje I wish we can give back to a church today elizoze ebandleni, that can come to the church lize likhonze uNkulunkulu, and worship God, lizwe izwi likaNkulunkulu, hear the word of God, bese lenza izwi and likaNkulunkulu. apply the word of God Ukuzwa izwi so likaNkulunkulu that the word of God kwenye into. can be one thing, Ukuzwa izwi likaNkulunkulu. so that the word of the God, of the Lord, Ukulizwa izwi to hear the word of the Lord ngenye into. is one thing, Ukwenza izwi likaNkulunkulu to do the word of the Lord, ngenye into. it's another thing. Ngamanye amazwi ngithi kuwe, In other words, I'm saying to you, kubalulekile it is ukuthi important mase ukholwa that when you are a believer, ulizwe izwi likaNkulunkulu, you must hear the word of ulwele God ukwenza izwi likaNkulunkulu. and to apply the word of God. uNkulunkulu uyababuka ezulwini, God is looking at them in heaven, uNkulunkulu uyasibuka ezulwini, and God is looking us from uthi heaven. naba abantu bami, He says, "These are my people." athi naba abantu bami And emhlabeni, says, "These are my people." bazile kimi mina Come Jehova, to me as God. kuwathumile amadoda azoshumayela I have iqiniso, sent a man that are come to preach the into truth. edingekalayo emhlabeni So what's needed here on earth ukuzwa izwi likaNkulunkulu is to hear the word of God bese uyalenza. and do it. Funda. Thini? Ngokuba ngomlomo wabo babonakalisa uthando olukhulu, kepha inhliziyo yabo ilandela inzuzo yabo. Ngomlomo wabo With their mouth, ivangeli the gospel malingabi semlomeni, is not just by malibe your mouth, it senhliziyweni. should be on your heart. Ivangeli The gospel lidinga ukwenziwa, needs to be applied. ivangeli The gospel lihlale enhliziyweni. must be on your heart. Haleluya! Hallelujah. Ivangeli The gospel alisemlomeni, is on your mouth. ne-enemu In the enemy, with the enemy. Iyasebenzisa. The enemy can also use it. Uyabona uma lisemlomeni? You see, when it's on your mouth, uSathane uyakwazi ukusebenzisa. even the devil can use it. Alisebenzise lisemlomeni wakho. Use it while it's on your lips Ngoba likho enhliziyweni. because it's not on your Uma heart. lisenhliziyweni, If it's in your heart, ufunda ukulenza. you then learn to do it Lisenhliziyweni. Hayi. because it's in your heart. Hallelujah. Hallelujah. Awufundele uPsalm 50, Psalms 50, uverse number 16. verse number 16. Hallelujah. Hallelujah. Kubalulekile It is important ukuzwa to uNkulunkulu hear the word of the bese Lord uyalenza. and do it. Ungathi namhlanje I number 50, verse number 16. Amahubo chapter 50 verse number 15. 16. 16. 16. Isihloko sithi ukukhonza uNkulunkulu ngeqiniso. Ukukhonza uNkulunkulu ngeqiniso. Worshiping God truly. Lo Nkulunkulu esimkhonzayo This God that you are uhlala worshiping enhliziyweni. must dwell on your heart. Inhliziyo yethu And our heart kufanele kube inhliziyo must be the kind of heart eneqiniso. that has the truth. Hallelujah. Hallelujah. Verse 16. Yes. Kepha komubi uNkulunkulu uthi yini ukuba ushumayele izimiso Whoa, whoa, zami. whoa, whoa, whoa. Wait, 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 wait. Kanti nababi bayashumayela. Even the bad ones can preach. Ayayayayay, khona abangabizwanga la. There are those that are not called. Khona abantu There abashumayelayo are kanti those that are babi. preaching, but they are bad. Khona abafundisi bayashumayela kanti babi. There are preachers, but they Lithi are iBhayibheli uthi komubi. In the Bible says the evil one. Nababi bayashumayela. These ones can also preach. Ayayayay, bafundisi ngitshela kanti nabantu ababi bayashumayela. Pastors, please tell me, even the bad ones can preach. Hayi, awuqaphele la. You must be careful here. Ungabe umuntu omubi oshumayelayo. Don't be a bad person that preaches. Kanti nababi bayashumayela. Even the evil ones can preach. That's why lithi iBhayibheli lana. That's why the Bible says here, Bayamemana abantu. they invite each other. Athi university. Let's go to the university. University ifundisa abantu. University can teach iBhayibheli. the Bible Ulazi iBhayibheli. so that you know the Bible Ulimaster iBhayibheli. and master the Bible Uze wazi amagama wesiHebheru. so that you know even the words of Hebrew, Waze namagama esiJuda. so you know Jewish terms Bese uchaza amagama esiHebheru. and you explain Hebrew Uchaza amagama terms esiJuda. and explain Jewish. Hallelujah. Hallelujah. Kanti uchaza kanaNkulunkulu. And as they are explaining, they don't have God. Alimastari iBhayibheli. Mastering the Bible. Ayi hallelujah. Hallelujah. Athole imasters iBhayibheli. And receive a master's degree of the Bible. But it's a bad person, an evil person. Hallelujah. Hallelujah. Bakhona esontweni. Are you still here, brethren? Ngathi ngisashumayela kadala bantshontshile lo buku. You can think of preaching only to find that people are stolen by the devil. Abantu kanti abasekho. We would find that I thought there's people. But, Jesu basekhona labo. are there people here? Jesu. Jesus, Bayangcwele. Holy Spirit, Basekhona. are they here? Shumayela abantu. IBhayibheli uthi komubi. Bible says here to the black one, Why uphathe imiso zami? you have my statutories. Sewungathi ngokuphasa nje university. Or just by passing university, Bese uthi ngumfundisi. then you call yourself a pastor of God. Shame. Ooh. Esikolweni ney'nyanga ziyafunda. You know, at school, even the witches go, and the witches go and read. Bese baphasa iy'ntambo la. And the children of the witches came with statues, Bahlale nabantwana babasindisiwe. and they sit with the ones that Edeskini linye. same desk. Baze bashare ideski. They share the same desk. Esikolweni kungena wonke umuntu. At the school, they welcome everyone. Esikolweni kungena abathakathi. At the school, even witches Esikolweni get kungena there. iy'nyanga. At the school, even Esikolweni kungena ababulali. Leaders also Esikolweni get kungena there. nama-devil worship. Devil worshippers also go Same there. apply nase-university. And the same thing applies in university, Nasemakholeji. even in the colleges. Bayangena abathakathi. There are witches there. Bashumayele kahle futhi. And they preach very well. Bashumayele ivangeli no because abaningi. And they preach and because gospel. Lithi iBhayibheli yini uphathe iy'miso zami? The Bible says, why are you holding my statutories? Ay, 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 ay. Listen, Nanti ivesi. here is the verse. Ithini le verse? Lithi Hayi hayi incwadi yamahubo phela le. Look, this is Psalms, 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 this is Psalms. Hallelujah. Amen. Jesus. Ayi uNkulunkulu ngiyamsaba mina. I am fearful to God. uNkulunkulu owazi kuqala isiphetho. Ekuqalisweni. The God that knows the end in the beginning. Usibhekile usezulwini uyasibuka. He is looking at us from heaven, watching us. Ubheke ukuthi He says, that one, that one, and that one. zinjani. These ones. How's your heart? Njani inhliziyo yakho? How's their hearts? Njani inhliziyo yakho? How's your heart today? Inhliziyo injani? How is your heart? Ungangitsheli i-answer. Don't tell me the answer. Uyayazi simakade. God knows. Noma uyena obiza abashumayeli, He is the one who calls pastors obiza abafundisi and calls teachers ukuthi bashumayele iqiniso. so that they can teach the truth. Uthini? Awufunde le Bible lithini? Ithi kepha komubi uNkulunkulu uthi yini ukuba ushumayele izimiso zami uphathe izivumelwano zami. Asixoxeni le ndaba. Asixoxeni le ndaba. Let's discuss this. Ayixoxe kodwa le ndaba. Can we please discuss this? Hayibo, asixoxeni. Ake ningixoxele. Iqhamuka le ndaba ayixoxa. Where is this coming from? Uyashumayela lo muntu. This person is preaching, Kodwa usimakade uthi yini uphathe izimiso zami? but the Almighty says, "Why are you carrying my Kodwa statutes?" uyashumayela man. But you are preaching. Uthi kodwa yini uphathe iy'miso But zami? why are you carrying my laws? Oh, kanti abantu ababi bayaliphatha iBhayibheli. Even the evil people, are they carrying the Bible? Abantu ababi bayashumayela iBhayibheli. Even the evil ones can preach the Bible. Manje lithi iBhayibheli lana. And now the Bible says here, Yini uphathe iy'miso zami? why are you carrying my laws? Kodwa ukhuluma nomubi. But you are preaching to the evil Ungabi one. ikholwa elibi. Don't be an evil one. Elifana namadodana kaEli. That is like the sons of Eli. Elithi iBhayibheli amadodana kaEli. The Bible says the sons of Eli Ayezalwa umpristi uEli. that were given birth by Kodwa Eli, ayemabi. but they were evil. Hallelujah. Hallelujah. Uyabona nokuzalwa umfundisi akwenza ube muhle. You see, even being a child of God, of a pastor doesn't make you right. It depends on your choices. Lithi iBhayibheli yini uphathe iy'miso zami? The Bible says, why are you carrying my laws? Ngicela ukuzokutshela la namhlanje. I'd like to talk to you Lithi today. iBhayibheli amadodana kaEli. The Bible says, even the sons of Eli, they were evil. Ayengamazi uNkulunkulu. They didn't know God. Umuntu ongamazi uNkulunkulu The people that don't know God mubi. is evil. Ungabi umuntu omubi. Don't be an evil Ukuthi person awumazi usimakade. because you don't know Uma the ungayenzi into If you engasimakade. don't do the will of Uba God, mubi ikholwa. you become an evil Christian. Phinda. Phinda. Kepha komubi You become an evil uNkulunkulu Christian. Uma umuntu uthi ongamazi uNkulunkulu When you don't know God, uba mubi. you become an evil Christian Ngoba umazi uNkulunkulu. because you don't know God. Hayi ukusonta. Not to go to Hayi church, kuba imemba yesonto. not to become a member of the Ukwazi church. uNkulunkulu. Know God. Ukwazi uNkulunkulu. Know God Kuba ngenye into. is another thing. Amadodana kaEli The sons of Eli, ayemabi. they were evil. Ayengamazi They uNkulunkulu. did not know God. Ngicela ukukutshela namhlanje. I want to tell you today, Ungafani namadodana kaEli. don't be like the sons of Eli. Yabona amadodana kaEli You see, the sons of Eli, ayemabi they were evil ekhulele esontweni. once being raised in church. Ubaba ubengumKristu omkhulu. Their father was a big Kodwa priest, bekade but they were evil. Ungabi ikholwa. Don't be like that Christian. Elizogcwalisa inamba. Fill up the Kanti number ikholwa elibi. only to find a Elingamazi uNkulunkulu. that doesn't know God. Chapter 9 verse 10 kaProverbs. Chapter 9, verse 10 of Proverbs says the beginning of wisdom is to fear the Lord. Sewuyaqala uba muhle manje. You start being beautiful now Sewuhlakaniphile manje. and you start being wise Ngoba now wesaba uNkulunkulu. because you fear God. Funda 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 buyela lapha kuqede lapha eyi. Sizosala ihenge lezi. Kepha komubi uNkulunkulu uthi yini ukuba ushumayele izimiso zami uphathe isivumelwano sami ngomlomo wakho. Awuphinde uphathe yini la? Can you Uphathe repeat? isivumelwano sami ngomlomo wakho. Ungabi ikholwa. Don't can't be a Christian Phethe isivumelwano that has Ngomlomo. with just your kanti mouth, asikho enhliziyweni. only to find His truth in your Asiqale heart. enhliziyweni. It must be in your heart. Bese size emlomeni. It must begin on your heart and come on your mouth, through your mouth. Sengikwenye njalo incwadi phela asiyaqedi na. I am on another book now without finishing. Verse 13. We are on 130. Ngiyekele, ngiyekele. Please don't go Ngoba there. sosuke sishiya lezi zinto ey'hengile. I will leave things hanging. Bese ngiyiqoqa nini mina? And when will I then put them in order? Lithi iBhayibheli. The Bible says, Uthi komubi. it says to the evil Umlomo one, wami. with your mouth, Hallelujah. hallelujah, Wathi isivumelwano you are sami. carrying my Inani covenant, uyazonda ukuqondiswa. but you hate being instructed. Funda funda iBhayibheli. la. Read the Bible. Verse 17. Ingani uyazonda ukuqondiswa amazwi ami. You hate what? Ingani uyazonda ukuqondiswa amazwi ami uwalahla emva kwakho na? Amazwi ami My words, uyawalahla emva kwakho. you throw them behind Into you. yenza uwalahle The thing that makes you awufuni to ukuqondiswa. you don't want to be corrected. Ukuze uqonde For you to be kufanele kube corrected, khona abantu there has to be people who abaqondisayo. put you in order. Hallelujah. Hallelujah. Akekho phethe isiNgisi, isiNgisi. Is there anyone that has English Afunde ngapha, afunde ngapha, that can read this side and that side? Afunde ngapha, And read this side or that side? Afunde ngapha, afunde. And read this side and that side. Bathi kwaba khona amadoda. There were certain men. Athi ngiyeke le. Let me leave this. Isikhathi. It will take my time. Lithi iBhayibheli. The Bible says, Ingani uyazondwa. You are hated. Ukuqondiswa. You hate to be Sishumayela njena. You are preaching. Sale saqondiswa. You are corrected. Usimakade. By God. Wasifaka endleleni. Puts us in order. Siqondisiwe usibone. We are fixed by God as you see us. Futhi siqondile. We are fixed. We are upright. Siqondiswe nguye. We were fixed by God. Iminyaka eminingi For many years, esiqondisa. He was correcting us. That's why noma nami nginange even a single day I will never phambane nezwi lakhe. Even on a single day, I will never go against His word. Awufundela qhubeke kuningi lento engiyiphethe ngazi ukuthi lokho kunye ngifika nini. There is so much that I have. I don't know when will I reach it. You will read, Ufunde ngapha ufunde ngapha. you will left and right Kanti read. akekho omunye ozofunda nangu umthweni uzofunda ngapha. Oh, all right. Pastor Mcheni will read the right. It will be Zulu English. Kokana lipho lakho lesingisi kahle. Kokana, your English Bible. Ngisho ukuthi ngakubukela ufunde. Afunde, ufunde. Okay. It was going to be this, Hallelujah. that, amen. Oh, awumnikeze imali. Abasebenze. Let them work in the house of the Lord. 50. 50 verse 16. Seeing you hate instruction and cast my words behind you. Uyabona kulo mhlaba. You see in this world, Kukhona abantu bayazonda ukuqondiswa. Corrected. Abafuni they don't ukuqondiswa. want to be corrected. Sibuza umbuzo. You must ask yourself this Babefuna question. ukuqondiswa. You don't want to be Kanti corrected. bazalwa ubani? Who gave birth to you? Bazalwa uJesu. Are they being given birth by Jesus? BakaJesu bayaqondiswa. Those that belong to Jesus are corrected Bayavuma ukuqondiswa. and they agree to be Bona corrected. bazalwa uJesu. You see, the one that are born of Into Jesus, ayifuna iyodwa. there's only one thing that he wants. Ufuna ukuqondiswa. He wants to bring them upright. I-purpose yakhe iyodwa. His purpose is Ufuna ukuyophila igula naphakade. He wants you to live eternity Ezulwini. in heaven. Akumnandi ukuhamba ey'tratini zegolide. You know, it's beautiful to walk in the streets of gold. Yazi izulu ngenye indawo. You know, heaven is another place. Ngike ngafika khona ngithe uma ngifika. I once reached some heaven. Angisho umzimba kamoya. It's the body of the spirit. Yazi uzulele kwenye indawo. In heaven is another place. Manje uxakeka ngale gold la phansi. You get surprised by this gold. Kunenhle ngangena kuleya ndlu. When I went to this house, Ngathi mangiphuma. When I went out, Ngingena estradini sakhona. As I was entering the street, Cishe istradi sakhona singaba in the size. The street would be almost this size. Kuza abantu abaningi siya. But when many people are coming, it also expands. Njengoba ngiphuma la estradini ngifika la. As I was going through the street, I was looking. Babona ngaphakathi. There are Christians that I see inside Sengibahaga ngaphakathi. And hug them inside. Mase ngiphumela estradini sakhona. As I was exiting that street, on the street, Ngize ngiyaphansi. I went down to touch this. I was surprised at this gold and touched this gold like this. Ngixakekile mina. I was surprised. Abakhona abajwayele balendaba. Those that belong that Ngale live nkathi there, bekubona uxakekile kona. The time they see you surprised Balendaba them, nabo bayakubona, oh, you come. They see that, oh, this one is a newcomer. Jesus. Ngale nkathi sexakwe nje istradi. As you are being perplexed by the street, you say, "Wow, is it gold?" Awubi namahloni. When you are surprised in heaven, you don't even feel the shame because you just marveled and puzzled by. Bayadlulela bona bayabona, oh, you come. They can see that this one is a newcomer. Babona ngalokho ukuthi uxake igolide. Admiring the street, they see you admiring the street of gold. Amabhilidi ngakhona lamahle. The long buildings in heaven. La emhlabeni mawuzoya kwi-building yakhona. Here on earth, when you go to a tall building, Labantu wakhona. These tall buildings, Mawuzogoba la when you look at them like this, mawukuthi uyathuka. When you look at them like this, you get frightened. Kodwa ezulwini i-building le. But in heaven, There's a there's space in between. there's a tall building this side and that side. Uze nje lo, You come and you walk ume. And stand on the edge. Awesabi ukuthi uzowa You don't fear whether you will fall ngoba usezulwini. Because you are already in heaven. There is no fear in heaven. And there's nothing that gets injured in heaven. Amen. Amen. So kunenkinga ke la. So there's a problem here. IBhayibheli The Bible says, sikomubi He says to the evil why one, ushumayela "Why are you preaching izimiso zami my laws?" ingani uyazondwa Because you hate ukuqondiswa to be corrected. umuntu ozondayo The person that hates ukuqondiswa to be corrected kusho ukuthi means that Akaye ekhaya. He is not going to heaven. Ngoba abaye ekhaya Because those that are going home bayalungiswa, are corrected bayaqondiswa. And are fixed. Funda ke. When you saw a thief, you consented with him Ha? And have been a partaker with adulterers. Aha. You give your mouth to evil and your tongue frames deceit. You sit and speak against your brother. Sithi Sesotho se. Is there a suitable version? Phela kungenzeka abaSuthu bonke sebengamaZulu. It can happen that Sothos are converted to Zulus now. Ababona nje ubaba uMhela basasazi isizwe. Even Pastor Mkhele. O hloile ho Lelo laolwa. umSuthu wokuqala yilo. And the first Sotho, AbaSuthu bakubo. Sold the other Sothos. Wakhetha ukuyifundela isiZulu. And she chose to read Zulu. Funda. Ha e le mo o hloile ho laolwa o lahletse mantswe a ka morao hao. Verse 18, o bona leshodu o titima ho lona. Molomo wa hao bobe leleme la hao le loha thetso e re moo o dutseng o nyefola ngwaneno o etseletsa mme o etseletsa ngwana mmao. Ubona ukuthi Another interpretation. Funda ke. Verse 17. Ingani uyazonda ukuqondiswa, amazwi ami uwalahla emva kwakho. Uyabona bazalwane, You see, brethren, singabi ngabazalwane we shouldn't be abalahla amazwi kaNkulunkulu emva kwethu. behind us. Uma sifuna When we want ukuya ezulwini, to go to heaven, fanele sithathe amazwi we have to take these words kaNkulunkulu of God siwenze. and do it. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uthi lana amazwi ami walahla emva kwakho. He says, "You are throwing my words behind you." Ubonisela wenzani? Awufunde la. He says, when you see, Verse 18. Uma ubona isela uvumelana nalo, neziphingi uhlanganyela nazo, Hey, wenzani? uhlanganyela nazo. Uyabona uma uyikholwa, you see, if you are a Christian uphila indlela kaNkulunkulu, and you live according to uphila God's indlela laws yobungcwele, and live holy, awukwazi ukubanjwa ngabantu abangakholwa you can't be held by people who baze don't believe, bashintshe icharacter yakho so that they change your character bese wenza njengabo. and end up doing like Lithi them. iBhayibheli, The Bible says uyazonda you are hating uqondiswa. to be corrected. Abe ikholwa elizonda ukuqondiswa. Don't be a Christian that hates to be corrected. Ngoku sizobuyela phela lapha asikaqedi lapha kuHezekiel. We will go back also to the book of Hezekiah. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli lana, The Bible says here, ukubonisela if you see a thief, uma uvumelana nawo. you agree with it or him. IBhayibheli libuhlungu ne? The Bible is so painful Futhi libuhlungu malizodlunyelwa yilabantu abashumayela bengagceke muntu. and it's even more painful when it's preached by the people that don't even care much. Uyamkhumbula uIsaya? You remember Isaiah? uIsaya wakwathi uNkulunkulu kuIsaya, uNkulunkulu uyakusebenzisa mawukholwa. You know, when you are a believer, God will use you. Lalela uIsaya ngisho Listen, Isaiah, wathi Isaya he said, Isaiah, khumula take off your clothes uhambe nqunu esibayeni. and walk naked. Bagqoke nanecathulo. Don't even wear shoes. Kwawukela bakhona namhlanje. You see, if it was today's Christian, Kodwa uNkulunkulu uyayizwa lento and yoNkulunkulu. they will say to God, "My God, you can even hear what you say." Me walking naked in the streets. Uthi hamba ubatshele He says, "Go and ukuthi ngoba uhamba nqunu as you are naked, uyashumayela, you are also akushona preaching." utshela bona Actually, you are telling ukuthi them laba abangenza izwi lakho that they who not doing your will, banqunu. they are naked uNkulunkulu. in front of God. Yabona amadoda abizwe uNkulunkulu. You see the men that are called by God. Uyakhumula uIsaya. He took off his clothes. Ngiyakubona. It's like I see him. Eqala le kule strike. He's starting from this street. Akhuphuka uhamba kanje. He is going like a naked man. A man. Uthi uNkulunkulu He says, "God, angitshele I must tell you ukuthi nina that njena you are like naked in front of his eyes. You are naked." Hey. Ongayenza mama. Will you do that, my eye? God. Uthi Isaya, He says, "Isaiah, Khumula. take off your clothes Ubenqunu. and be naked Uhambe estradini. and walk in the streets." Washo ukuthi iyamsaba le ndoda uNkulunkulu. And it was found that he is fearful of God. Sengiyambona. It's like I can see him Bamkhele. Amen. Sengiyabona le eMabopane. in Mabopane. He says, Athi hamba batshele. he says, "Pastor Mkhele, go and tell them, walk naked ubatshele uthi uNkulunkulu and tell them that God is saying, as you are seeing me, I am naked. mina ngikho nqunu, I am not kodwa naked, ngisho nina but you, yini eninqunu naked, ngoba nilenza izwi lakhe. because you don't do his will." Uma ungalenzi izwi kaNkulunkulu, You don't apply his will. uNkulunkulu nqunu, In front of God, you are naked. You are walking naked. Ugqokile manje. You are dressed now. But kuNkulunkulu uma ungalenzi izwi lakhe, But to God, if you don't do his will, akaboni yonke le mpahla. he doesn't see even the clothes. Yeah. Funda. Can you read? Verse 18. Verse 19. Umlomo wakho uyekela ebubini. Umlomo wakho uyekela kuphi? What do you do with your mouth? Uyabona uma uyikholwa, You see, if you're a Christian, ungawuyekela umlomo wakho don't leave your mouth ebubini, to evil. ngoba lokho Because then kukwenza will make ube nqunu kuSimakade. you to be naked in front of God. Hallelujah. Hallelujah. Buyela kuHezekiya. Can we go back to Hezekiah? uNkulunkulu vele ayishintshe nje le nto. God likes to change this message. And ngiyabona ukuthi lo omunye bengikuphethe And I can see that the message that I had, mangaqala wona ngadinga kushona la. if I can start that one, it will take the whole day. Ababusoko lingashona ilanga. Sure, Pastor Sokoli. Minutes ngawubamba. Do you think I can reach that 30 minutes? Lithi iBhayibheli, The Bible says, uthi uNkulunkulu, God says, abantu abangalenzi izwi lakhe, those who don't obey his kodwa word, bayashumayela, but are preaching, abalezi. they don't do it. Ungabi lenhlobo. Don't be that type. Hallelujah. Hallelujah. Funda ke. Can you read? Gcine verse number 31. Ngene ku 30, ngene ku 31. Yes. Verse 31. Bafika kuwe njengokufika kwabantu, bahlala phambi kwakho njengabantu bami, bezwa amazwi akho, abawenzi kodwa. Bezwa amazwi akho, They heard his voice, abawenzi kodwa. but they didn't do it. Ngiyacela namhlanje, And so I'm asking you today, ungabikholwa don't be a Christian elizwa that can hear the word, but not do it. Don't put it to practice. Ngiyabona bayashoda la. I can see that they are short here, Kodwa kufuneka kutholakale i-list and I can see that we should find a list. babukhumana. Pastor Kumar, Bazalwane bonke baku-service manje. all the Christians should be on a list now. Sinendaba ukuthi uhlala kuphi mzalwane. We don't mind where the Christian is staying. Kwenzeka le nto ye-visitation yabazalwane. We must start to visit the Christians. Amen. All of them, all of them, all of them, all of them. Ngoba sinamakholwa, Because we have Christians ezwa izwi that kaNkulunkulu, can hear the word of God and do it also. Hallelujah. Amen. So sekumele sithole i-list. So we have to have a list. Angisho kwabusuku ngale bayavakashela abazalwane. You know, Baba Soko, that side they visit other Christians. Ngoba ney'nkonzo ezaphakathi leviki kufuneke ziye kubazalwane kahle. Because even the services of during the week must go to the Christians actually. Akhathazeki noma ngabe incane indawo. Even if it's a small place, Abantwana bakaNkulunkulu we are children of God. sikhonza noma kuphi futhi kumnandi masikhonzela ngaphandle. We even have more fun when we worship outside, Ukuze sodonsa bomakhelwane. so that we can even attract the neighbors. Amen. So ke kumele i-list iphume. So we must find a list, compile a list, Abazalwane or amafoni nje. and get addresses or just phone numbers. Kodwa ikahle uma ine-address. It's even better when it has an address, Uma kuyifoni yodwa because if it's just a phone, uzothi uyabuza siyeza uyaza sikhona ukhona. and you will find when you're just asking if you're coming or coming, Ayishintshe umzalwane. and the Christian will change once they are there. Athi hayi angikho ngisaphumile. Says, I just left, I'm not So available. ubonani mhlambe next week. We will see maybe next week. So kufuneka ini address gogo mama So, Mom Anna, we need addresses ukuze sizokwazi ukuhambela abazalwane. so that we can start visiting Christians. Noma singaba babili noma ngaba yi-one. Even if there's two or just one person. Akhona ama-elder funeka awenze lo msebenzi. There are elders, they must do this work. Hallelujah. Amen. Ukuvakashela abazalwane. To go and visit your brethren. Nalaba bangekho uma befika nje baje sekudingeka ama-address. Even those that are not here, Siyibona we need. ifoni kodwa i-address. We see the phone, but we also need the address. I-address ikwenza ukuthi ufike nawe ngesikhathi ongekho awe ngaso. Because the address also makes us to reach you, Sesiyagogoda. and you just hear us knocking on the door. Athi uyaphendula, hey ubani lo? And say, hey, who is that person? Akisho i-character yomzalwane uzoyibona ngalelo langa. You see, you will find the character of the Christian that time. Bakuprovokile ngalokho. Maybe that time the kids are provoked, she's still angry. When you knock, Kusamele kulungiswe. Then you know that we still must fix. So kwesiyilungise leyo nto. We have to fix it. Usakwatisiwe yilaba abakukwatisile. The person is still angry. Vele ngelithi, hayi uthi nawe vele. When you just appear, they blast it down. Angisho sifuna ukuyibheka lento yokuthi We want to check this. khona lento yabazalwane yokuhlonipha abafundisi kakhulu ukudlula ubaba ubaba wabo. There is this thing of pastors, of brethren to respect. Sibuze nobaba, baba We must also ask the man says, Jwayele ukudlela kuzona. and ask if these plates you are also familiar with. Ikhishwe nje namhlanje. Because it can happen that these plates, no one touches And them. leyo nto iyamvalela nobaba umnyango. And that thing closes the door for that father. Uhlonishwa umsweni ukwedlula mina. Oh, and then they say, in my house, pastors are more respected than. Lezi eyile. And they take those expensive ones. Kodwa mina ngibhizi nje ngalezi ezi. But I'm busy with these ones. So fanele ube yikholwa So you have to be a eliphila Christian ivangeli that lives the gospel, eliphila esontweni that lives in the church, eliphila endlini that lives in balibona endlini So they see you ukuthi in the uyalazi uyaliphila that you know and you live it. Jesus. Funda. Ngokuba ngomlomo wabo babonakalisa uthando olukhulu, kepha Ngomlomo wakho ubonelisa yini? With their mouth they show what? babonakalisa uthando olukhulu, kepha inhliziyo yabo ilandela inzuzo yabo. Uyabona mzalwane namhlanje You see, brethren, today, ungabi ikholwa don't be that Christian elandela inhliziyo yakho that just follows the heart. Funda uqede bese uya ku chapter 9, chapter 17. Awufunda funda lapho uqede. Verse 32. Bheka, uyisihlabelelo esithandekayo sonemphimbo elimnandi kubo, obetha kahle ngogubhu, ngokuba bezwa amazwi akho abawenzi kodwa. Uyezwa mama Anna wathi You see, you hear Mom Anna what they're saying here, ithi bezwa amazwi that they can hear the words, abawenzi kodwa. but they don't do it. Abe ikholwa elizwa amazwi kaNkulunkulu Don't be that kind of Christian that hears but not do, bese ungawenzi. and not do. Lithi uyisihlabelelo singabi izihlabelelo ezimnandi It says you are just a sweet melody. ukuthi silethe izwi nje kamnandi. You bring the nice word of God Ikujabulise ngalesikhathi to entertain you once you are still here. mawuphuma lisakusebenzini But when you leave, it doesn't work for you awusalenzi kodwa. because you don't apply it. Singabi izihlabelelo ezimnandi Let's not be abantu abashumayela kamnandi a sweet melody of people that kodwa abantu bayalizwa izwi the people that can hear the word bangalenzi kodwa and not do it. Funda qeda. Verse 33. Lapho lokhu kufika, bheka kuyeza, bayakwazi ukuthi kwakukhona umprofeti phakathi kwabo. Hayi bayakwazi abantu They know this, ukuthi kwakukhona amadoda that there were once people ayashumayela who were ivangeli preaching the gospel phakathi kwabo. amongst them. Asishumayeli nje ukudlala. We don't just preach to We play. are leaving the mark Sishiya uphawu ukuthi sishumayeli that we were preaching iqiniso levangeli. the gospel truth. Gijima chapter 17 Jeremiah. Jeremiah chapter 17 verse 9. No Kings chapter 18 hey sengiyobuye ngibone. I will read chapter 18 of Kings some other time. Hallelujah. Hallelujah. uJeremiah chapter 17 verse 9. Yes. Isihloko sithi isono sakwaJuda. Yes. Verse 9. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke. Lalela lithi iBhayibheli isono sakwaJuda. Listen, the Bible says the sin of Judah. Abantwana bakaJuda, abantu bakwaJuda ngabantwana bakaNkulunkulu. The people of Judah are children of God. Okumele benze intando They kaNkulunkulu. are supposed to do the will of Okumele God. bahambe ngokwendlela They kaNkulunkulu. are supposed to walk according to the Kodwa laws lithi of God. iBhayibheli But the Bible says isono they are sins sabantwana bakaJuda. of the children of Judah. Oh, amen. Amen. Isono sabantwana bakaJuda. The children of Judah, Abakhethiwe. those that are chosen, Kodwa kutholakala isono phakathi kwabo. But a sin was found amongst them. Manje lithi iBhayibheli isono sabantwana bakaJuda. And the Bible says the sin of the children of Judah. Isono kanjani kanti ngabantwana bakaNkulunkulu? How can it be a sin if they are children of Inkinga God? bezwa amazwi kaNkulunkulu. The problem is that they can hear the word of God, but they don't do it. Bezwa amazwi They kaNkulunkulu. can hear the word of God Bawalahla ngemva and they kwabo. throw the words behind them. Hallelujah. Hallelujah. Isono The sin sakaJuda. of Judah. Fundeni verse 9. Verse 9. Verse 9. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke futhi imbi ngubani ongayazi na? Uyalizwa iBhayibheli lithini? You hear what the Bible says. Inhliziyo It iyakhohlisa. says the heart is a Futhi deceiver. yimbi inhliziyo It's yomuntu. also evil. Hey, Nkosi. Hey. Wona mangafika makufika masingaya sonke ezulwini sifike sike ezulwini. You see, if we can go to heaven, and all of us going to Ngoba heaven, it's impossible ukuthi kungenzeke emhlabeni. because it's impossible that it can happen here on Kodwa earth. on the other side But on the other side, sebekuvezela inhliziyo yakho ngale. when they show you your heart, the other side, Kuthiwa ziyakhishwa inhliziyo zibekwe la zonke. they say we are taking out all the hearts. Nalowo ame inhliziyo eduze nenhliziyo yakhe. Each and every person stand next to their heart. Seyikhishiwe inhliziyo ibekwe la. All the hearts are now taken and Nalowo are in ume front. eduze nenhliziyo yakhe. The person behind his heart, Bheke zonke inhliziyo ezila. and you looking at all the hearts that are, Uzusho and you ask yourself, is this one mine? uyofisa uNkulunkulu ngabe angathi masithatha le nhliziyo mase ethi thathani inhliziyo zenu. You will wish that if God can say, can take back your heart. Masuyibheke kahle inhliziyo. When you have looked at the heart, uNkulunkulu mayengathi asibhala amehlo masiyithatha le I wish God can say, let's close our eyes as we are taking the heart, ukuze ngizokwazi ukuthatha next door. so that I can take the next door. Alokhu abhekele yazi And you look at the one next door and say, oh, this heart so beautiful. uNkulunkulu before sitha zibuya emhlabeni zonke. Say, God, wait, before we take, are these hearts from earth? Nale ibuya Even that one from earth. emhlabeni ingafananga nale. Why my heart doesn't even look like that one? Bese athi yasho ithi hayi walithola ithuba lokuthi ubungayilungisa usemhlabeni. Hayi. And the answer will come and say, you got the opportunity to fix it while you were on earth. Hey. Athi uNkulunkulu hayi vala amehlo ngithathe inhliziyo zenu. And God says, close your eyes and take your heart. Kuyovela ami nje kanje. And there are those that will stand like this Athi thathani wayoya and say, rush to another person's heart, between one, and take another one. lo fanele ayothatha nawo manje yakho isishele. And the owner will ask, but what happened to my heart because it was here? Yazi iBhayibheli inhliziyo njani? You hear what the Bible is saying about the heart. Ngafundiswa le nto I'm sure kwathatha 5 years ngikhulekela inhliziyo. You know, it took me 5 years to pray for the heart. Yeah. Mina sengiready mina mama. I am ready, Mom Anna. Try ngikubiza la. You can beat me there. Yeah. Saqhubeka. Lithi iBhayibheli inhliziyo yimbi. The Bible says the heart is Ubani bad. ongayazi? Who can tame it? Awuyazi inhliziyo ukuthi yimbi. You know, the heart is bad. Mayethi uNkulunkulu inhliziyo yimbi. When God says the heart is bad, Tshela iqiniso namhlanje. I will tell you the truth today. Yabona ngoba sime la. As we are standing here, Inhliziyo yimbi. He says the heart is evil. Akakhulumi ngeyakho. He is not just talking about yours. Ukhuluma ngeyami. He is talking about mine. Akakhulumi ngeya next door. He is not talking about the next door heart. He is talking about my personal heart. My personal Yekani heart. umakhelwane. Leave your neighbor. Yekani nenhliziyo yakho. Leave him with his heart. Bheka yakho. Look at yours. uNkulunkulu ufuna God yakho. wants yours. Akanandaba He nekamakhelwane. doesn't care about your neighbors. He wants yours. Awubani ubhekwe kamakhelwane. You are looking at your leave that heart, leave that heart. Bheke ya. Look at your own. Amen. Hey. Abazalwane banamhlanje The Christians of today, bakhuluma ngenhliziyo when they are talking about the heart, they look at their neighbors. ukusuka ikholwa So that we can be a Christian elikholwayo that is faithful, elisindisiwe. that is saved. Hey. Bheke yakho. Look at your own. Khona uJeremiah 4 verse number 14. Jeremiah chapter 4, verse 14. Yabona silokhu siyashiya nje singaqedi. You see, we keep on living and we haven't completed the message. And this time keeps on marching. Babusoko, Bobsoko, nakusize ukhulume njengoJoshua manje. can you talk like Joshua uNkulunkulu awusimisele iwashi. and stop the time Xoxe le ndaba yethu. so we can talk about this issue of the heart? Ngoba abantu bahlulwa inhliziyo yabo. Because people are defeated by their own heart. Inamandla inhliziyo. The heart is Ihlula powerful. umnini wayo. Defeat its Uthi own. angafuni ukuqamba amanga. When they don't want to lie, Avele waqambe. then lie. Athi angafuni ukuzonda. They don't want to hate. Avele And azonde. they end up hating anyway. Kanjani omakhelwane bakho? How are your neighbors? Mhlawumbe awuyizwanga le chapter 50 sifundile. Maybe you didn't hear chapter 50 that we have read. Ithi ngani uyazonda ukuqondiswa. It says you hate correction. Isithi ngani uhlala uhleka umfowenu. You have gossiped about your brother. Bangakho abangasahleli. How many people are not gossipers here? Futhi ibandla lonke liyahleka. It means the whole church is gossiping. Hallelujah. Hallelujah. Lithi uyawezwa amazwi wami. It says you can hear my Kodwa words, uwenze. but you not do it. Uwalahla ngemuva. You are throwing them Uhlala behind. uhleka You umfowenu. always gossip about your brother. Mawubonisela. When you see a group, Uhlanganyela nalo. you meet with them. Hallelujah. Hallelujah. Hayi siya ezulwini. We are going to heaven. Before sifike ezulwini kufuneka la silungiswe. Before we go to heaven, we must be fixed here. Inhliziyo ibe mhlophe. Our hearts must be white. Hallelujah. Hallelujah. Funda verse 14. Can you read verse 14? Verse 14. Yes. Jerusalema, hlanza inhliziyo yakho, kuphume ububi ukuze usindiswe. Ibani mama. Mnikeze isuthu ayifunde. Thini? Jerusalem hlanza inhliziyo yakho ukuze ube njani? Jerusalema, itlhatswe bolotsana ba pelo ya hao, o tle o namolelwe. Funda mamana. O Jerusalem, wash your heart. O Jerusalem, wash your heart from wickedness, that you may be saved. Uyabona abantu baze basindiswa. You see, for people to be saved, Iqala enhliziyweni. it must begin in the heart. Ayiqali ensindisweni. It is not from just being saved. Ukuze umuntu asindiswe For the person to be saved, ayiqali ensindisweni. it doesn't begin. Iqala enhliziyweni. It must start from the heart. Kube clean inhliziyo. Your heart must be clean Kuphuma ububi bonke. so that all evil can Bese come out. umuntu So uyasindiswa. that a person can be saved. Jerusalem. Jerusalem. Yazi uNkulunkulu abantwana bakhe babiza kanjani kamnandi. You see how God calls his children. Yazi bakubiza kamnandi. He is calling you so nice. Jerusalem. He calls you Jerusalem. Yazi Jerusalem umzi okhanyayo. You know Jerusalem is a bright house. I'm not talking about that one. Khuluma ngeJerusalem. I'm talking about the real Jerusalem. Ibizwa kuthiwa umzi okhanyayo. It's called a white Fanele house. ube umzi okhanyayo You wena. have to be a house that is Into bright. ebenza ube umzi okhanyayo. The thing that makes you a bright city, not Jerusalem. Vumela uNkulunkulu You must allow God ahlanze inhliziyo to yakho wash your heart ukuze so that you usindiswe. can be saved. Manje hey ngisindisiwe. You hear them saying, I'm saved. And when you meet them that side, Uthi ngiyamfakazela athi hayi. when you preach to them, they say, I'm also saved. Lento engiyikhulumayo nala ikhulumayo ayisizi nje ba. You only see that we are talking about different things here. Awubaningi la estradini. And there are so many when we find them. Uthi ujamfakazela. When you are approaching them, talking to them gospel, Nami ngisindisiwe. they say, "Ah, I'm also saved." Kodwa inhliziyo ayikahlanzwa. But the heart is not washed. Ububa bukakhulu. Evil, the evil is Ukuze usindiswe For you to be saved, fanele uphume ububi bonke. all evil must be taken out. Lithi le Bible awuthi. What is the Bible saying? Jerusalema, hlanza inhliziyo yakho, kuphume ububi ukuze usindiswe. Ukuze usindiswe. So you can be saved. Abaningi basindisiwe. There are many that are saved, Kodwa ububi abukaphumi. but their heart is still full of evil. Phinda phinda. But the heart is still full of evil. Phinda. But the heart is still full of evil. Abantu bathi basindisiwe. The people say they are Kodwa saved, inhliziyo but isesenjalo. their heart is still the same and not cleansed. Ucabanga ukuthi kufinyelela kanjani kule stage athi uJesu ushaya lapha ushaya lapha. How do you think you can reach the stage of hitting here and the other side? Wena maseyihlanziwe inhliziyo. You see, when the heart is purified, Inhliziyo ngisho ngeke ngasho ukuthi ihlukene igaba eziwu-3. I said the heart is divided into three categories. One inhliziyo yenyama. First, the heart of the flesh. Oh, one inhliziyo yelitshe. First, the heart of a stone. Two inhliziyo yenyama. And second, the heart of the flesh. Three inhliziyo yemoya. And three, the spiritual heart. Funeka ulwele inhliziyo yakho ibe kamoya. You have to fight for your heart to be a spiritual one Ukuze usindiswe. so you can be saved. Leyo nto ithandazela iminyaka. That you have to pray for years. And uzoyibona mase ufikile kuleso stage. And you will recognize yourself when you reach that stage. Awusalimali kalula. It becomes very hard to offend Abantu you. bayixoxela iy'ndaba zezwe uthi When people are talking about things of this world, ngempela muzi uJesu Kristu. you then say, "Do you know that Christ can save?" Uyasizana kule nkinga yokukhuluma. And He can help you on this problem of talking. uJesu awukhulumi noma kanjani. When you are with Jesus, you don't just talk anyhow. Amagama aphuma la kuyayabala. The words that come from you are counted. Owephuma funeka athokozise lo muntu. Before they are taken out, they Ngoba are, saphila yena kuwe. because He is living in Akusaphili you. wena kuwe. You are no longer living in yourself. SekuKristu ophila It's kuwe. Christ that's Wena living in you. sewufile. And you have died. Hey, Jesus. Manje bakhona abazalwane There are those Christians, abakafi. they are still alive. Kusaphila bona. It's still them that's living. uJesu akekho. Jesus is not Inhliziyo there. ingahlanzwa. Their hearts are not Ngoba cleansed inhliziyo because the heart iyadinga needs ukuphuma ububi. to be taken the evil out of it so it can be saved. Hallelujah. Hallelujah. Ngisazokuyithinta le chapter 36. I will touch chapter 36. Ngisazokuyithinta. I'm no longer going to touch chapter 36. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba kunanama meeting namhlanje. Because there's still some few meetings to do. Kodwa namhlanje sihlobo sami But today, my ngicela brethren, wenze sure I need you to make ukuthi sure wena that you ukhulekela inhliziyo pray yakho. for your heart. Lwela inhliziyo Fight yakho. for your heart. Ngoba enhliziyweni Because yakho in your heart, ingakwenza can make you Ungahambi ezulwini. not to reach heaven. Asifuni ukushumayeza abazalwane abazofika egeyithini bajike badlule. We don't want to preach to Christians that will stop in Abantu heaven. bazongena ezulwini. We want to preach to people that will make it to heaven. That's the reason yokushumayela ivangeli. That is the purpose of preaching the gospel. Ukuthi we are here to depopulate hell Sila sizohlutha ihell abantu. and populate heaven. Sigcwalise labo bantu ezulwini Shumayela ivangeli eliqondile. by preaching the pure gospel. Singabi ngabantu Let us not be the people abasenkonzweni that come to church ukugcwalisa iy'tulo just fill the chairs. kodwa sibe ngabantu But we must be the kind of people that fight to do the will of God. Hallelujah. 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 Buyela chapter number kuyo Jeremiah 9 verse Jeremiah 17 siqedeke. Jeremiah chapter 9, verse 17. Verse 9. Verse 10. This is verse 10. Qala verse 9. Verse 9. Yes. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke. Futhi impi kubani ongayazi na? UNkulunkulu uyabuza. God is asking. Uthi inhliziyo He says the heart iyakhohlisa can deceive ngaphezu kwento yonke. above everything Athi else. ubani ongayazi? Who can stand with it? Who can know it? Noma emazi kusho ukuthi la In other words, here, umuntu nomuntu uyayazi inhliziyo yakhe each and every person knows their heart, ukuthi njani uNkulunkulu. How their heart is in front of God. Funda. Verse 10. Mina Jehova ngivivinya inhliziyo, hlola izinso ukuba nginike kube yilowo nalowo njengezindlela zakhe, njengezithelo zezenzo zakhe. Hayi, le ngathi ungayiphinda. Mina Jehova ngivivinya inhliziyo, ngihlola izinso ukuba nginike kube yilowo nalowo njengezindlela zakhe, njengezithelo zezenzo zakhe. Yazi ukuthi ithelo la You can hear that the fruits here, zine ithelo. The heart has fruits. Kungenzeka ungayiboni ithelo manje. It can happen that you don't see the fruits, Kodwa ithelo zakhona zikhona. but there are fruits. That's why uNkulunkulu uyayivivinya. That's why God says He tests the heart Besanika ilowa nalowa. And give to whosoever. Ngiyafisa ngathi thina sonke labazalwane I wish all of us as Christians singathola iy'thelo ey'fanayo. We can get the same fruits, Iy'thelo ezinhle. The beautiful fruits, Sikhiphe and extract iy'thelo the fruits zenhliziyo of the heart, embi. An evil heart. Amen. Ngokuqala ofisayo ukuthi kwenzeke lokho. I'm the first one that wishes for that. Ukuthi iy'thelo That the fruits zenhliziyo of the heart, embi an evil heart, ziphume can be taken out kithina. From us. Ngoba uNkulunkulu Because God, uphethe incwadi He has a book ukuthi igama so that our name, likhona lakho whether our names are there, according to your heart according to our heart, uzokunika He will give us according to your heart. Ngendlela yenhliziyo yethu. Uthi ngeke ukuhlola ini He says He is testing inhliziyo. The heart. Mhlawumbe ngabe ukhona la ngaphakathi kwethu Maybe there's one person here kodwa nami ngiyafisa uNkulunkulu that says, "I wish God ukuthi uhlanze inhliziyo yami that you cleanse my heart nami ngibe eJerusalema like Jerusalem." Uhlanze inhliziyo yami My heart to be cleansed ububi so that evil can be taken out, ukuze ngisindiswe. So that I can be saved. Mama mazikusho ukuthi In other words, it bakhona means abantu there are people, bathi basindisiwe they say they are kodwa saved, inhliziyo but their hearts ayikahlanzeki are still not pure, are still not ayikagezeki ukuba purified. kungaphumi So, because evil is not usahamba taken out, nawe it's still with them. Ulala nabo They sleep with it. uvuka They nabo wake up with it. Ububi. The evil nature. Haleluya. Hallelujah. Sikhuleke nawe namhlanje. Let us pray with you Lapho today. ungaze ube nethuba Maybe you never had the lokwamukela opportunity uJesu to receive the Lord njengenkosi nomsindisi as your Lord and Savior, bese ahlanza inhliziyo. so He can cleanse your heart. Ngathi angayihlanza kithi sonke. I wish He can cleanse it Suka kwabancane from the small ones kuya kwabadala to the old ones, kubo bonke abantu on everyone. Inhliziyo yethu ihlanzeke. Their hearts must be purified. Ngabe bakhona If there are those, bazoza phambili sithandaze nabo they can come in front so we can pray with egameni them. likaJesu. In the name of Jesus. Abazothi Nkosi Those who will say, "God, uyangazi wena you know me. hlanza inhliziyo Cleanse yami my heart ukuze kuphume ububi bonke." so that evil can be taken from me." Khona lapha kuJeremiya 4 la ufunde khona In the book of Jeremiah, chapter 4, kuno-verse number 3 mawusuka ku-1 there's verse number 3 when you start from 1. Uthi niqaphele It says, "Be careful, ningatshali eleveni. Don't plant in the nets of thorns." Haleluya.